Salut YouTube, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, c'est le retour des mercredis, c'est du Bini. Alors, je vais le répéter toutes les semaines, hein, parce que je suis trop contente, grâce à Dorian qui est avec moi. Ouh, Dorian! Je vais vous le présenter aussi à toutes les vidéos parce que je veux qu'il rentre dans vos petites têtes. Dorian, il va m'aider à faire des vidéos tous les mercredis, donc rien que pour ça, merci Dorian. Je suis très contente de vous retrouver, alors une vidéo par semaine, tous les mercredis à 18 h, sur des thèmes variés, différents, sur la musique, sur le lifestyle, sur du story time. N'hésitez pas du coup à me dire en commentaire s'il y a des vidéos que vous voulez absolument, parce que comme ça, moi je vous écoute parce que c'est vous les chefs, en vrai. Là j'ai décidé, vu que ça va être les périodes de Saint-Valentin, je me suis dit que ça pouvait être sympa de vous parler d'amour, parce que j'adore l'amour, voilà, je suis une fan de l'amour. Et surtout, j'avais envie de vous parler des ruptures. Je suis un peu odieuse. Non, en vrai, je pense que ça fait partie du cycle de la vie, de savoir être face à des ruptures. Moi, ça m'est arrivé, ça fait de la peine, on est triste. Et moi, ce qui me console, c'est les chansons d'amour, mais tristes. Donc là, je me suis dit que j'allais vous faire un petit top 5 des chansons de rupture, qui sont généralement quand même très tristes, et vous allez voir que c'est un peu l'angoisse. Mais c'est une vidéo nécessaire, puisqu'en fait, il y a des chansons, on se doute pas que c'est des chansons de rupture. Enfin bref. On y va, on va plonger dans ce top 5 et ça va être un beau moment. Let's go! La première chanson dont j'ai envie de vous parler, c'est une chanson qui s'appelle Someone Like You de Adele. Alors Adele, passion, je l'aime d'amour. Déjà parce qu'elle a une voix incroyable, mais parce que ça a été une des premières femmes rondes avec des chanteuses de jazz, etc. mais à vraiment être sur le devant de la scène. Donc moi, Adele, je l'aime. Someone Like You, c'est une chanson que j'aime beaucoup, qui a été, je pense, une des chansons les plus reprises de la décennie, parce que c'était un basique, c'est une chanson qui peut montrer une ampleur vocale incroyable, enfin, c'est vraiment une super chanson. Et par contre, on va aussi parler du fait que c'est une chanson qui a beaucoup été chantée et choisie en entrée pour des mariages, et choisie en première danse pour des mariages. Alors les gars, on va discuter 5 minutes, hein. Mais quand on comprend pas l'anglais, vaut mieux pas choisir une chanson en anglais pour son mariage, parce que là, clairement, t'es en train de faire une chanson de rupture en entrée de ton mariage. C'est quand même dur. Ton mariage n'a même pas 4 heures. Pour un moment, oh! Il y a même des gens qui sont rentrés, genre à l'église ou à la mairie, sur cette chanson, parce qu'ils la trouvaient belle. Alors moi, j'entends, évidemment, cette chanson, elle est magnifique. Mais quand tu lis plus dans les paroles, en fait, c'est une chanson de rupture toute simple, où il dit, où en fait, t'as la nana, donc en l'occurrence, Adele, c'est son album 21. L'album 21, elle sortait d'une rupture hyper difficile. Et en fait, là, Someone Like You, elle raconte l'histoire de elle qui n'est plus avec son mec depuis quelques temps. Donc c'est son ex. Ça fait toujours de la peine, hein. De passer de mec à ex, ça fait de la peine. Et en fait, elle revoit son ex. Elle a dit, bah voilà, j'ai entendu dire que tu t'étais remariée, que tu avais trouvé une fille et que vous êtes maintenant mariée. Voilà, moi je vois le temps qui file, etc. En fait, elle est encore un peu amoureuse et elle dit, le refrain c'est Never mind, I'll find someone like you, qui veut dire jamais je ne trouverai quelqu'un comme toi. Donc ça veut vraiment dire que la meuf, elle regrette un peu. Donc c'est une chanson de rupture triste, mais qui parle plutôt du regret d'avoir quitté quelqu'un et de le voir refaire sa vie, parce que ça fait de la peine, honnêtement. Racontez-moi vos histoires en commentaire, mais honnêtement, moi je trouve que ça fait de la peine quand tu vois un mec avec qui t'étais ou une nana avec qui t'étais qui se remet avec quelqu'un, ça fait de la peine. Et arrêtez de choisir cette chanson pour vos mariages, je vous en supplie. Faut vraiment arrêter, il faut lire les paroles, s'il vous plaît. La deuxième chanson de ce top, ce sera une chanson qui s'appelle I Will Always Love You. Cette chanson, I Will Always Love You, il y en a plein qui vont me dire, bah ouais, c'est Whitney Houston. Alors déjà, je vais vous apprendre un truc sur cette chanson. C'est que cette chanson date de mémoire de 74. Et c'est la chanteuse Dolly Parton qui l'a écrite. Dolly Parton, elle va s'afficher juste ici. Oh Manon, oh là là, ça va mon bébé? Où t'es ma petite belette? Où t'es mon bébé? C'était un interlude. Donc cette chanson I Will Always Love You a bel et bien été écrite par la chanteuse Dolly Parton qui va s'afficher juste ici. Et non pas par Whitney Houston. Alors, Dolly Parton, c'est une chanteuse de country hyper connue aux États-Unis. C'est celle qui a chanté Jolene, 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 I'm begging you to please don't take my man, oh. Dolly Parton, elle a aussi récemment été remise au devant de la scène, bien qu'elle n'ait jamais quitté la scène, mais par Miley Cyrus, qui a fait récemment des duos avec elle. Parce que Miley Cyrus, c'est à la base une grosse chanteuse de country, et elle avait fait une reprise de Jolene, justement, que je vous mettrai en barre d'infos parce qu'elle est chambée, et c'est une de mes... Bref. La chanson I Will Always Love You est une musique country à la base, qui n'a pas du tout la même structure qu'I Will Always Love You, chantée par Whitney Houston, et cette chanson a été popularisée en 92. Et moi, j'avais bien envie de vous en faire une vidéo carrément de cette chanson-là, parce que c'est hyper intéressant de vous comparer les deux. Alors, elle va être démonétisée, tout ce que vous voulez,
mais je trouve que de comparer la structure des deux chansons, ça peut être hyper intéressant. Dites-moi ce que vous en pensez en commentaire. Cette chanson, pour moi, je pensais que c'était une déclaration d'amour incroyable. Et en fait, non. C'est une rupture. Encore une fois, je vous propose qu'on lise ensemble les paroles, qui sont d'une tristesse incommensurable. Donc la chanson veut dire « Je t'aimerai toujours » déjà. Le début, on le connaît tous. « Si je devais rester, je te gênerais. Alors je pars, mais je sais que je penserai à toi à chacun de mes pas. » Mourir. Ben voilà, enfin, c'est une chanson où elle se barre. Et que je t'aimerai toujours, toi, mon chéri toi. Des souvenirs doux et amers, c'est tout ce que j'emporte avec moi, alors au revoir et s'il te plaît ne pleure pas. Nous savons tous les deux que je ne suis pas ce dont tu as besoin. Donc là, pour le coup, c'est la meuf qui quitte le mec, en l'occurrence dans cette chanson le mec, et elle se barre parce qu'elle estime qu'elle est pas assez bien, etc. Donc je vous invite, pareil, à aller voir les traductions de ces paroles. Pareil, c'est une chanson à ne pas choisir au début d'un mariage. Hein. Vraiment, en première danse, ne choisissez pas I will always love you, sauf si votre ex est dans la salle, auquel cas, et que vous voulez faire passer un message, auquel cas on fonce, on y va. Mais là, moi, je vous conseille pas non plus. Hein. C'est pas... Par contre, c'est vrai que c'est une des chansons les plus jolies, qui a été chantée par Whitney Houston et toutes les grandes divas, puisque ce qu'on appelle une chanson à voix. Et on va pas se mentir, les chansons de rupture, ça a jamais été des chansons up-tempo. Peut-être que je vais déroger à la règle du top 5 et je vais vous faire un top 6, parce que j'avoue que dans mon EP, donc c'est un extrait de l'album que je vais sortir au printemps, j'ai une chanson de rupture aussi. Mais moi, j'ai choisi de prendre le postulat où on n'est pas forcément triste de partir. Et des fois, on se rend compte que la relation dans laquelle on est ne nous convient plus. Cette chanson-là s'appelle « Je ne reviendrai pas ». Je vais vous mettre le lien en barre d'infos pour télécharger l'EP sur les plateformes genre Deezer, Spotify, etc. Elle est disponible à peu près de partout. Cette chanson-là, je l'ai vraiment écrite parce que moi, il y a des relations dans lesquelles j'ai pu rester et où j'étais super triste parce qu'en fait, j'étais pas épanouie. Et quand on n'est pas épanoui et qu'on peut partir parce que toutes les planètes sont alignées, je vous invite à le faire. Et cette chanson-là peut vraiment vous aider, peut-être, à, plutôt que de dire « coucou, je te quitte », vous lui envoyez juste cette chanson. Et je pense qu'il ou elle comprendra. Bah, je vous la chanterai en fin de vidéo. Vous savez quoi, je vais vous faire un petit extrait, parce que de toute façon, c'est mes droits, mes chansons, donc on en fera un petit extrait en fin de vidéo. Alors, la prochaine chanson dont j'ai décidé de vous parler en reprenant ce cours, c'est la chanson « Goodbye My Lover » par James Blunt. Et je pense que c'est le titre qui nous a tous fait connaître James Blunt. Puisque Goodbye My Lover est sorti en même temps que son album, donc c'était en 2004. Et en 2004, c'est là où James Blunt a explosé. J'ai l'impression que c'était hier, par contre c'est incroyable. Moi c'est une chanson que je n'affectionne pas particulièrement parce que je n'aime pas trop ce refrain qui fait Bye my lover, bye my friend. J'ai un peu l'impression d'entendre Véronique Sanson chanter un refrain. James Blunt d'ailleurs très marrant sur Twitter, n'hésitez pas à aller le suivre parce qu'il répond aux gens qui ne l'aiment pas. Mais de manière extrêmement drôle, donc foncez le voir. La chanson Goodbye My Lover, elle décrit une histoire d'amour qui s'éteint au fur et à mesure où elle avance et qui s'éteint sous le regard de l'interprète, donc sous le regard de James Blunt. Au fur et à mesure, tu sens que l'amour n'est plus. Et c'est vraiment une chanson de désespoir, une chanson de larmes, une chanson qui fait chialasse, et je le dis bien comme ça, parce que ça fait vraiment chialer. Donc n'hésitez pas à aller voir la trad, c'est genre au revoir mon amour, au revoir mon ami, tu as été la seule pour moi. La chiale, incroyable. C'est fou quand même ces Anglais, la capacité qu'ils ont à nous faire chialer. Parce que nous, en France... D'ailleurs, ce serait intéressant que je fasse un top français, parce qu'il y a, par exemple, Amel Bent, Ne retiens pas tes larmes. Même si tu as de la peine, souviens-toi que je t'aime, je ne serai jamais loin. Une mot sur un piano, c'est comme si c'était... Bref, c'est, si vous voulez, un top français. Je vous rechanterai ma chanson, que vous pouvez le streamer de partout sur les plateformes. Et puis on parlera d'Amel Bent et de Cherif Halouna, il avait les mots. En fait, il y en a plein. Si vous voulez un top français, dites-le moi en commentaire. Yes. La prochaine, ma préf, 4e chanson. Cry Me a River de Justin Timberlake. Alors, l'histoire de cette chanson, j'adore. Il faut savoir que Justin Timberlake est un coureur de jupe-jupe. Hein. Il en a soulevé des jupons. On ne le juge pas. Hein. On traiterait les femmes de PUTE. Un homme, on dirait que c'est un coureur de jupons. Justin Timberlake a été connu dans le groupe NSYNC. Ok, à l'époque, c'était l'équivalent des Backstreet Boys. C'était vraiment une méga rosta. Il a décidé de faire une carrière solo et c'est le seul pour qui ça a fonctionné. Et Justin Timberlake est sorti avec pas mal de nanas pendant ces temps-là, dont, et j'espère ne pas vous l'apprendre, Britney Spears. Ouais, je vous le dis comme ça, Britney Spears. J'espère retrouver une photo de deux que Dorian pourra mettre ici. La chanson Cry Me a River est sortie en 2002 et la légende raconte, mais Justin n'a jamais validé l'info, il raconte que c'est... on raconte, pardon, que c'est l'histoire de sa rupture avec Britney Spears. Moi, je trouve que l'histoire est trop intéressante. On va 2 secondes après s'attarder sur les paroles, sachant que
c'était une histoire d'amour quand même qui était là. Et tu te dis simplement que quand même dans le showbiz, bah tu vois, ils peuvent, quand ils se séparent, faire des chansons les uns sur les autres. Je trouve ça chambé. Donc lui, il l'a sorti en 2002. C'était une chanson qu'il a coproduite avec Timbaland. Timbaland qui aura fait plein d'albums pour lui après. La chanson Cry Me a River, d'une tristesse incommensurable. On va trouver les paroles. La chanson commence par Tu étais mon soleil, tu étais ma terre. Alors déjà, quand on parle à l'imparfait, je pense que c'est un peu cuite. Cuitas les bananas, comme on dit. Mais tu ne savais pas à quel point je t'aimais, non. Alors tu as tenté ta chance et fait d'autres projets. Mais je parie que tu ne pensais pas qu'il s'écroulerait, non. Tu n'as pas besoin de dire ce que tu as fait. Je le sais déjà et je l'ai découvert grâce à lui. Ouh, l'adultère. Maintenant, il n'y a plus aucune chance entre toi et moi. Il n'y en aura plus jamais. Et ça ne t'attriste pas. Donc en gros, lui, il est sad et elle, pas du tout. Tu m'as dit que tu m'aimais, pourquoi tu m'as laissé tout seul? Maintenant, tu dis que tu n'as plus besoin que tu as besoin de moi quand tu m'appelles au téléphone. Je refuse. Tu dois sûrement me confondre avec un autre mec parce que Britney aurait fait des infidélités à Justin. Il a pris sa revenge. La légende raconte également, mais pareil, pas confirmé par Britney, qu'en 2003, elle a sorti une de ses plus belles chansons que j'adore et que j'ai reprise d'ailleurs sur Insta, qui s'appelle Every Time. Ça fait Every time I try to fly, I fall without my wings, I feel so small, and I need you, baby. Elle raconte qu'elle a écrit cette chanson pour Justin Timberlake. Enfin, elle raconte, non, la légende le dit. Mais un jour, un journaliste lui a demandé et elle n'a pas confirmé ni infirmé. Elle a juste dit, vous savez, il y a des choses qui se disent en chanson et d'autres qui se disent pas. La dernière chanson de ce top 5, c'est la chanson, encore une fois, de Adele, qui s'appelle Rolling in the Deep. Pour moi, Adele est la meilleure pour faire des chansons de rupture. C'est genre la meilleure pour dire qu'elle est triste, la meilleure pour tout. Vraiment, Adele, c'est la meilleure de toute façon. Et en gros, cette chanson Rolling in the Deep, pour moi, c'est une fausse chanson triste, dans le sens où donc la production musicale qu'il y a derrière n'est pas mélodramatique. C'est vraiment juste un truc épique, avec des gros tambours, avec des grosses guitares, avec des grosses batteries. Enfin, ce serait l'inverse d'une chanson triste. Pour moi, c'est que son album en entier, quand tu le déroules, c'est toutes les étapes du deuil d'une rupture. Et Rolling in the Deep, pour moi, c'est quand t'es énervé. Rolling in the Deep, c'est vraiment genre une explosion de sentiments qui fait t'es dégoûté. Et je chantais que de toute façon, ça allait se terminer et on en est là et c'est chiant. Donc on va se pencher un petit peu plus sur les paroles de la chanson pour vous montrer à quel point... en fait, j'ai l'impression que, ouais, comme je vous ai dit, la meuf, elle est plutôt déterminée, même... mais elle se souvient de leur histoire d'amour. Enfin bref, on va en parler. Ça fait finalement, je peux voir clair dans ton jeu. Vas-y, lâche-moi et je te laisserai dans la misère. Regarde-moi comme je me détourne facilement de toi. Ne sous-estime pas les choses que je pourrais faire. Mon cœur s'enflamme, atteint le comble de l'excitation et m'emporte hors de l'obscurité. Les cicatrices de ton amour me rappellent nous deux. Elles me rappellent que nous avons presque tout eu. Et les cicatrices de ton amour me laissent à bout de souffle. Et je ne peux m'empêcher de penser que on aurait pu tout avoir. Glissant dans les abîmes, tu avais mon cœur dans les mains et tu donnais la pulsation. Et en gros, ce qu'elle dit jusqu'à la fin de la chanson, c'est « Je sais ce qu'on aurait pu avoir, je sais ce que je laisse, mais vraiment, moi, ça va. Et je vais me construire autre part et tu seras pas invité, je la partagerai pas avec toi. Donc sois bien sûr de ce que tu recherches maintenant parce que tu le trouveras plus jamais avec moi. » Donc c'est quand même une chanson un peu d'empowerment et ça fait plaisir les gars. Et du coup voilà, donc je vous invite vraiment à réécouter l'album d'Adèle parce que c'est une pépite. Et nous, on va faire notre petite vie de célibataire pendant cette Saint-Valentin et passer une soirée à deux. Bonne Saint-Valentin à tous et à tous les couples, pardon. Non je déconne, j'en ai rien à fiche. Mais passez une très très bonne fête des amoureux et je vous dis à très vite sur ma chaîne. À mercredi prochain 18h, je vous kiffe, je vous aime et je vous dis à très vite les petits pots. Ciao. Je vois passer les nuits et les meilleures sont celles et celles où tu n'es pas. Les jours où je n'ai plus peur, je m'imagine partir filer sans que tu me vois. Et je m'entends te dire, si demain je pars, ne me suis pas, ne suis jamais ma trace. Je ne te dirai pas où je me cache. C'est lâche, c'est mal, mais je te le dirai quand même. Je ne reviendrai pas.